Вай урок дӀа ма дезаш уггар хьалха вай дан дезаш дерг хӀун ду, вай Ӏамийна чекхъяьлла тема. ДагадогӀу шуна, масал далахь, хӀора дайшна тардина маьӀна, нийса маьӀна. Алла? Тардина маьӀна дашо куьйгаш. Дашо куьйгаш олу дика куьйгаш, массо а хӀума дан хууш волчу стаге. Так, значит, массо а хӀума дан хууш волчу оцу стеган куьйгаш дашо ду олу вай. Дика ду, аха. Нийса маьӀна долу масал хьадалор дара иштта дешан. Алла, Айша. Дашо сахь. Дашо, чӀурт дашо ма бара иза, нийса маьӀна ду. Нийса боху, дика ду. Сиха дагадоцург вай стенах олу омонимаш? Омонимаш. МаьӀна тайп-тайпана а далу алар яздеш цхьаьна долу дешнашах омоним. Нийса боху. Хьажал, тахана и мотт ца хиъчи, вай нохчий хир ма дац, вай нохчийн къам лардан дезаш ду. Вай хӀун кица девза вайна маттах лаьцна? Хьан олу аша соьга? Мотт бу, къам ду, мотт бац, къам дац. Нийса ду, бераш, хьажал, и кица нийса ду. Вай нагахь санна, бераш, мотт Ӏамош ца хилахь, и дезаш ца хилахь, тӀаккха вай къам кханенга дала дезаш ма ду, бӀешерашкахь хьа а деана, гӀайшерашкахь кхин дӀа даха дезаш ду. Аша мотт лар ца бича, шу тӀаьхье ма ю. ТӀаккха дуьнен чохь мотт бийца, гӀиллакх лело стаг воцуш дуьсур ду вай. ГӀиллакхаш вай муха Ӏийна, мичахула Ӏийна? Маттехула Ӏийна, Ӏийна? И мотт вайна дика хаьа, вайн гӀиллакхаш девзар ду. Вай оьзда, шен нана а езаш, шен да а езаш, шен доьзал а лош, шен даймохк а безаш, и даймохк ларбеш, иштта иман бераш ду, дуй вай? Дала мукъалахь. Вай тахана Соьлжа-ГӀалин 13-чу ишколехь ду. Ишколашкахь мониторинг еш араяьлла нохчийн меттан институтан тоба ю. ПхоьалгӀачу классехь дӀахьош ю нохчийн маттан урок. Хьехархочо берашца цхьаьна къахьоьгуш, хаарш гойтуш ду. Бераш шайна хьалха хӀиттош долу декхаршца лалош хилар го вайна. Школан кабинет къовсам болчу хенахь шолгӀа меттиг яьккхина ю, цунна мониторинг еш гулделла ду вай кхуза. Дика хаарш гойтуш бу дешархой, тӀаьхье Дала беркате йойла.